Siap. Oke. Hai kawan-kawan, nama saya Aulia Lerina. Aku dapat hadiah mainan dari mama saya. Dalamnya apa ada, kita tengok yuk. Sekarang kita mau buka gerai dulu teman-teman. Aku mau masuk dulu teman-teman. Siap. Oke. Hai teman-teman, aku mau rebus telurnya. Sebelum itu kita cuci dulu ya teman-teman. Lepas itu teman-teman buah oranye dicuci supaya enggak sakit perut. Kita mau makan dulu ya teman-teman. Kita bis. Rasa susu yang aku cobain tadi rasa susu dan manis. Rasanya susu dan stroberi. Rasanya sedap teman-teman. Oke. Sayur nih. Rasanya daun. Seperti daun. Rasanya pahit teman-teman. Rasanya pahit teman-teman. Oke teman-teman. Video ini, oke, berdiri kok, oke. Kau berdiri sini. Oke. Video ini. Cakap, oke. Video ini. Berdiri sini. Video ini. Cakap 1, 2, 3. Oke teman-teman. Video. Cakap, oke teman-teman. Oke teman-teman, aku. Oke teman-teman, cakap video ini telah berakhir. Video. Ini berat. Oke teman-teman. Iya, ada yang bercakap kalau air asin. Biar, oke. Oke teman-teman, nampaknya video ini berakhir video ini teman-teman berakhir sudah. Asin Oke, nggak mau 1. banyak. Iya, video ini cakap, oke. Video ini Berakhir sudah. Beli kopi. Kau tengok sini, beginilah, tengok sini. Kau mau dapat duit kah? Video ini. Jangan bising Jan. Oke, coba. Video ini berakhir sudah. Oke, teman-teman. Oke, teman-teman. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye-bye teman-teman.